Yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve 23 shiˉ htaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ leh cawˬ lawˉ bon vuiˬ k'aˇ vuiˬ feu aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yangon ve vuiˬ aꞈ ve maˇ heuˆ ceˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ ve vuiˬ feu aꞈ k'oˆ ve. Yawˇ 29, haˍ htawˇ k'o 29 veuꞈ ve k'oˆ ve naˉ, yawˇ M size veuꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw, vuiˬ k'aˇ chaw large size le L size teˇ hpaˍ, XL teˇ hpaˍ vuiˬ leh, feu piˇ a ve htaˇ teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˇ. Teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˇ a pa-oˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh shaiˍ hk'awˆ ca k'oˆ piˇ ve naˉ, oˇ teˇ ngaˬ a ciˉ vuiˬ maˇ teˇ shaiˍ k'oˆ piˇ ve. Oˇ teˇ shaiˍ ngaˬ aˉ poꞈ, ngaˬ aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ vuiˬ a pa taw yawˇ kaꞈ ngaˬ nawˇ law. Aˉ poꞈ maˇ cawˇ law ceˇ k'oˆ ma ca pa la hpehꞈ-aw la k'o, aˉ hpehꞈ-aw hpehꞈ-aw ca pa la hpehꞈ-aw taˍ zeˆ taˇ mehˉ tcuh k'o, awˬ kaꞈ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ nawˇ, shaiˍ maˇ nawˇ ve pa taw ca k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, saˍ laꞈ nawˬ teˇ shawˉ chi ngaˬ geh vuiˬ maˇ heˆ vaˬ k'oˆ laˇ ve, heˍ laˇ ve naˍ maˇ shiˍ naˉ ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ. Chi pa taw leh oˇ ve teˇ shaiˍ tiˉ k'o ca pai g'a ve yoˬ. Aˉ poꞈ shehˆ hk'oˆ pa g'a taˍ ve yoˬ. K'o shaiˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui vuiˬ a ve vuiˬ k'aˇ chi maˇ cawˇ k'o ca pa la mehˍ k'oˆ piˇ-a k'o, pa laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, ဝယ်ပြီး ပစ္စည်း ပြန်မလဲပါ, vuiˬ-oˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ pa maˇ g'a tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ tuˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ awˬ hpawˇ chi ngaˬ hui ve awˬ miˇ chi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'e le ca na htaˇ, ngaˬ hui a nyi leh maˇ heuˆ sha k'o k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ k'o, eˬ laˇ-oˬ hehˉ laˇ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Yaˇ miˇ ca na-e ve naˉ, hkehˉ caˍ piˇ ve, ngaˬ teˇ tcuhˉ heuˆ leh maˇ heuˆ sha k'o k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ k'o, shu haꞈ yuˬ laˇ-oˬ hehˉ laˇ. Shu maˇ haꞈ yuˬ laˇ. Awˬ hk'aˇ g'aꞈ hk'a shuˍ yaˇ miˇ g'aꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ leuˆ ve hk'e ceh maˇ heˆ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chi beuꞈ Yangon venˇ hk'aw lo cawˬ ve supermarket lonˉ tcuh lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh veuꞈ k'aˇ ca vuiˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ nyiˇ hpehꞈ-aw k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˉ poꞈ vuiˬ ve kaꞈ le, haˍ htaw vuiˬ ve kaꞈ, oˇ bawehˇ yehˇ awˬ hk'aw lo leuˬ leh mehˆ g'uˇ lonˉ teh ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'a leh veuꞈ a nyi leh, cawˇ maˇ cawˇ law k'oˆ leh ngaˬ hui vuiˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve awˬ miˇ ma, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ chi teˇ hpaˍ hawˍ naˍ maˇ hawˍ naˍ, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve naˆ cawˬ k'o bawˆ a nyi, mvuhˇ vuiˬ k'o ciˇ a nyi, kaˇ vuiˬ k'o g'aꞈ a nyi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca caˇ nyi leh aˉ hpehꞈ ve mehˍ. Ca caˇ nyi leh aˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, leuˉ leh a yehˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˆ laˇ aˉ nyaˇ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve, heh htuˇ yaꞈ k'o teˇ hk'awꞈ, hpawˇ ca miˇ ca yaꞈ k'o teˇ co-e tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ma hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ mehˆ laˇ. Yehˬ ca k'a ca ve awˬ lawn, hk'aw kawˇ moˇ te ve awˬ lawn, awˬ to htaꞈ naˍ meuˍ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw, nawˬ maˇ dawˇ cheˆ leh maˇ dawˇ g'a k'o taˇ te te g'aw k'o, k'awꞈ gu maˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hpu shi ca g'a maˇ jaˇ ve, hpu shi ca puiˉ jaˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve, dawˬ taˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a ve, shu aꞈ kaꞈ awˬ chawˇ muiˬ puiˉ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, henˇ leh shiˍ leh puiˉ leh cheuˬ leh, oˇ shu awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ ca yaꞈ a laˇ k'o, awˬ miˇ ma ca yaꞈ e a laˇ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Ce k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ leuˇ. Yaˇ miˇ haˉ htaˇ ceuˬ jaˇ ve, chaw haˉ htaˇ ceuˬ jaˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ a laˇ kaꞈ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ce k'ai leh mehˇ tuˬ ve, chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ chi maˇ ca yaꞈ tuˬ ve, maˇ g'a taˍ yaꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. 1966 ve awˬ yanˇ naˉ teˇ hkui awˬ nyi k'awꞈ hpaˇ-oˬ, oˇ hk'e hk'awꞈ oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ g'a maˇ paw sha jaˇ sheˍ, maˇ g'a maˇ uiˍ maˇ mvuh la jaˇ sheˍ ve awˬ yanˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw leh 10 ca leh heuˆ daꞈ k'o, hkawꞈ ca chi awˬ baˬ daꞈ e ve law ceˇ. K'o yaꞈ nyi k'o oˇ ve aꞈ kehˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ-oˬ naˉ, chi hk'e hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve, k'o chaw yaˇ 10 g'aˇ k'o, awˬ g'aˇ ceh, awˬ pa awˬ e hk'a ceꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkawꞈ g'aˇ chi awˬ, awˬ pa k'o awˬ pa cawˬ k'o awˬ e maˇ cawˬ, awˬ e cawˬ k'o awˬ pa maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ baˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, aˉ nyi haˉ awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma laˬ ve ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ heuˆ-oˬ k'oˆ tuˬ ve chaw teˇ hk'o teˇ tcuhˍ maˇ cawˬ-e le. Maˇ heuˆ gaˇ leh, awˬ yanˇ maˇ gaˬ leh maˇ heuˆ-oˬ dawˇ leh dawˇ cheˆ ve chaw, 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ cawˬ k'aꞈ cawˬ tuˬ maˇ oˬ ve awˬ yehˬ k'a ca tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, yehˬ ca k'a ca k'o, mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca, naˍ paw na leh ca tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi naˍ paw na leh ca tuˬ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ naˍ paw na leh yehˬ k'a ca ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a ca ve ceh tiˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a ca ve awˬ hk'aˇ yoˬ. ပတုရာ် ဗုဒ္ဓဘာသာ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yehˬ ca k'a ca ve awˬ hk'aˇ awˬ leuˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve chonˍ leh chi ve yehˬ awˬ cawˇ paw lonˉ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ a ciˉ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ ca k'a ca te-a laˇ k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ve aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. A nyi haˉ k'o, a-oˬ, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a htaꞈ ca k'o haˍ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn naˉ, maˇ hpehꞈ mehˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, yonˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ a yoˬ, chaw yaˇ miˇ yaˇ maˇ yoˬ k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hawˍ daꞈ laˇ. Naˍ baˬ teˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui chaw ceuˬ shuˍ daꞈ laˇ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ maˇ mehˍ tuˬ awˬ pon Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ yehˬ ca k'a ca tuˬ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ maˇ cawˬ law, ngaˬ dawˇ cawˇ laˇ ve Laˇ huˍ ma maˇ cawˬ law, ngaˬ dawˇ cawˇ laˇ ve Laˇ huˍ paˍ maˇ cawˬ law dawˇ leh, awˬ nu chaw htaꞈ g'a k'awꞈ ca puiˉ k'o, yawˇ meh yonˍ ve chaw laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ tehˆ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi ve nyiˇ shehˆ maˬ maˇ hawˍ a laˇ leh, chi ve nyiˇ shehˆ maˬ lehˬ ngaˬ k'aꞈ ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve law dawˇ tiˉ k'o, awˬ leuˉ dawˇ k'ai ve tiˉ k'o, yehˬ k'a taˍ leh heuˆ daꞈ k'ai ve tiˉ k'o hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ mawˇ chehˇ ngaˬ hui g'a piˇ leh g'a yuˬ tuˬ ve, hk'a biˇ g'a yuˬ tuˬ ve, hk'a biˇ g'a piˇ tuˬ ve cawˬ ve chi htaꞈ shaˍ teꞈ te tcuh gaˇ ve. Chi pa taw iˉ kaˆ leh naˍ manˇ k'oˆ ve chaw teˇ geh hk'aˬ hk'e te yuˬ hawehꞈ kaꞈ hawehꞈ daꞈ maˇ g'a. Iˉ kaˆ hk'aw aˉ lehꞈ keu piˇ k'o kuiˬ a k'o maˇ mawˬ e ve yoˬ. Keu vaiˉ keu a kaꞈ kuiˬ a k'o maˇ mehˍ maˇ mawˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ hk'aw naˍ manˇ shaˍ chu keu piˇ k'o yawˇ hk'e teu ehˍ g'eu ehˍ chehˇ laˇ ve pawˇ daꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve co ha k'oˆ ve chaw ca pawˇ daꞈ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, hpuiˇ leh mehˉ nyi k'oˆ ve kaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ te leh teˇ geh chehˇ tuˬ ve chi kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ awˬ pon awˬ miˇ ma ca piˇ ve teˇ yanˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ maˇ ca leh, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ htaꞈ ca veu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ mvuhˇ naw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ te laˇ-oˆ k'oˆ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Aˍbraˍhanˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ miˇ ma k'awꞈ ca htaˇ, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ k'o hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw maˇ heuˆ tcuh gaˇ ve le. Htoꞈ ma pa taw oˇ yawˇ tawˆ la kuiˬ Meˍsoˉpoˆtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ kuiˬ lo ca ca e ve le. Yehˬ ca k'a ca ve k'oˆ ve chi, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ hawˍ daꞈ leh, a shu yawˇ maˇ nyi hk'aˇ maˇ suh g'a lawˬ lawˬ ve awˬ hk'aw lo ca k'o, yehˬ k'a chi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ to yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma te ve le. Le, chaw yaˇ htaꞈ tuˉ tanˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ peh jaˇ ve, leuˉ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh haˉ chaw haˉ paˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chaw haˉ chaw haˉ paˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, Aˍshaˉtaˍrehˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chaw haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh haˉ chaw haˉ paˆ te piˇ-a k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ piˇ leh muiˬ miˬ hkuiˇ jaˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e le te yonˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ maˇ heuˆ tcuh gaˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw na nyi hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ la ve, chaw chawˇ chawˇ ve yonˍ ve awˬ aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ heuˆ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve, awˬ e chi awˬ yaˇ maˍ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ e-oˬ, oˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ cawˬ ve mawˇ hk'a shuˍ cawˬ ve, Yaˇ miˇ ma kaꞈ yaˇ miˇ ma cawˬ ve mvuhˇ hk'a shuˍ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma peu daꞈ leh le k'oˆ maˍ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh heuˆ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ leh hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ce pa taw bon maˍ ve le. Ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ, yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˇ heuˆ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ taˇ heuˆ tcuh. Nawˬ hui tcuh gaˇ ve k'o, nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veuˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ nyi ma zuhˆ leh laꞈ haˉ te luˬ te sheˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Giˉlaꞈsiˆ chaw, Aˍmawˇriˆ chaw, Hkaˍnanˍniˆ chaw, Hpeˍraˍziˆ chaw, Hiˉviˆ chaw, Yeˍbuˇsiˆ chaw, hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ teh. Yawˇ hui ve yaˇ miˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ taˇ heuˆ, nawˬ hui kaꞈ taˇ heuˆ, nawˬ yaˇ kaꞈ taˇ heuˆ tcuh. Nawˬ hui lehˬ oˇ ve heuˆ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh aˬ htoꞈ ma laˬ, nawˬ hui heuˆ a ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw a shu le? Gawˇliˇyaꞈ laˇ? Saˍsonˍ. Yawˇ a shu htaꞈ heuˆ ve le? Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ Deˍliˇlaˇ htaꞈ yawˇ heuˆ ve. G'uiˬsha taˇ heuˆ tcuh, shu chaw ceuˬ taˇ heuˆ tcuh k'oˆ ve, yawˇ heuˆ ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ shu beˬ ve hk'aˇ suh te yawˇ awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le? Shu chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu chaw ceuˬ ve jawˇmawˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ baˬ ve pa taw, yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ k'ai ve. Oˇ ve kaꞈ, yawˇ shu chaw ceuˬ htaꞈ heuˆ ve pa taw hpehꞈ la ve. K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Aˍhaˆ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ heuˆ ve, Siˉdonˍ jawˇmawˇ yaˇ miˇ Yeˍzaˍbeˍlaˆ heuˆ ve. Yeˍzaˍbeˍlaˆ chi haiˬ jaˇ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ yuˬ keu la ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh ciˍ yanˍ leh te luˬ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chi G'uiˬsha ve chaw ceuˬ ceh tiˉ heuˆ tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve chi, chi ve awˬ hk'aˇ yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Shu chaw ceuˬ maˇ heuˆ hpehꞈ laˇ. Heuˆ hpehꞈ aw, G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ k'o maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca ve teˇ yanˇ naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shuˍ daꞈ laˇ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ shuˍ daꞈ laˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui g'a tehˆ nyi tuˬ ve peˍ taˍ yoˬ. Chi ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ lehˬ, hteuˉ te gaˬ htaˇ k'o teˇ k'awꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o hk'e le, awˬ hpawˇ heuˆ a ve awˬ hpawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a k'o, leuˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ miˇ ma maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ heuˆ leh yawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh yawˇ kaꞈ nyi ma pa leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, nawˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ a ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ chi yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a laˇ k'oˆ htaˇ, k'oˆ maˇ g'a ve pa taw, maˇ te tiˉ k'o maˇ te chaˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la g'a laˇ k'o, hpehꞈ la g'a ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve lehˬ, maˇ g'a heuˆ sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ, chaw ceuˬ shuˍ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o teˇ chaw liˇ vaˇ liˇ a cuˇ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬliˇsha liˇ a cuˇ leh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw, Laˇ huˍ maˇ mehˍ tuˬ ve Laˇ huˍ htaꞈ heuˆ ve leuˉ leuˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu chaw maˇ heuˆ hpehꞈ k'oˆ mehˆ heuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shuˍ daꞈ k'o hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Chi pa taw yonˍ ve chaw k'o yonˍ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ leuˉ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ yaˇ nehˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ tuˬ ve htaꞈ ca yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ va, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ te hpanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ te leh yuˬ ceh piˇ paˍ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Te shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ na k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'a cuˇ tuˬ k'oˆ ve naˉ tawˇ pa te k'o chi ngaˬ hui hkiˉ meuˆ tuˬ ve, liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ k'a puiˉ ve, liꞈ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve hehˆ paˍ yaˇ piˇ chaw teˇ g'aˇ chi ve aˬ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi aˬ htoꞈ ma ve lehˇ, chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ leh hehˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve shiˍ gaˇ k'o, chi ve te tawˆ shehˍ hpaˇ geh ca na k'o, chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a htaˇ k'o, awˬ hkawˇ mvuh ve, hkiˇ mvuh ve, nehˬ ve a shiˍ tuˬ awˬ pon hkiˉ meuˆ ve k'oˆ laˇ htaˇ shiˍ tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ shiˍ a ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ yuˬ ceh laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh na nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ kaꞈ le, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon awˬ miˇ ma Reˍbeˍkaˍ chi htaꞈ g'a tuˬ chi yawˇ ve chaw ceuˬ geh lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a biˇ yonˍ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a gaiˬ k'ai leh hk'a gaiˬ hk'a lehˬ ca tcuh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ yonˍ leh ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yonˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ chi yaˇ miˇ chi hpehꞈ tuˬ k'o awˬ heˆ chi ve maˍ laˇ k'oˆ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ nyi hk'e le awˬ tehˬ awˬ na maˍ piˇ ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve k'o G'uiˬsha hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve k'o chaw, Iˉcaˆ awˬ miˇ ma ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'a shehˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ tiˉ k'o maˇ k'oˆ naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ nyi tuˬ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yehˬ k'a ca htaˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ taˇ te. Yaꞈ taw ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ aꞈ laˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yaˇ k'awꞈ nyi k'o maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o paw la htaˇ kaꞈ awˬ tawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te ve ceˇ. Awˬ miˇ ma heuˆ maˇ g'a naˉ, yaˇ miˇ ma kaꞈ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hpawˇ heuˆ maˇ g'a tuˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ ca keuˆ la ve le. Chi ve miˬguiˬ hk'oˆ ve lawˇ kiˍ hpawˇ pyaˍ mvuhˇ chaw yeˇ mvuhˇ a yaˇ ca hpehꞈ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw haˉ maw te tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ miˇ haˉ maw te tuˬ ve aˉ hkaw-anˬ cawˬ ve, oˇ hk'e liˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ awˬ pon teˇ ceh teˇ ceh gu teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ le. Chaweh chehˇ a nyi nehˆ ngaˬ hui chaw haˉ maw te tuˬ ve chaw awˬ pon k'o chaw haˉ maw ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ maw hpehꞈ la tuˬ ve chaw k'o yaˇ miˇ haˉ maw ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Yehˬ k'a maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, yehˬ k'a maˇ ca ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ca ve k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh ca. Maˇ ca leh chehˇ a kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te biˇ ve tehꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma ca ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh dawˇ nyi. Laˇ hoˍ chaw mawˇ hkawˇ mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca naˍ paw na leh ca k'oˆ ve, g'oꞈ pa teˇ hpaˍ naˍ paw cawˬ ve, chaw yaˇ ngaˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve, Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ lawn Hpiˇliˇmonˍ ve suhˍ nuˍ te g'a maˇ k'oˆ haˆ. Ngaˬ maˇ chehˇ kuiˬ k'o, peuˇ mawꞈ k'aw meuˇ maˇ ci htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui k'oˆ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ heuˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ mawˬ le, Hpiˇliˇmonˍ hk'e nyi ma g'a daꞈ daꞈ ve k'oˆ le, kanˉ a te puiˉ puiˉ ve k'oˆ le, bawˬ k'a bawˬ jaˇ ve k'oˆ le, naˉ ne le, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ, paˉ uˉ ceˬ lo shu k'oˆ laˇ la ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chaw, aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Yawˇ ve a ciˉ saˍ riˆ taˇ naˉ le, awˬ meh maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ, hk'aw puiˉ ve teˇ hpaˍ, awˬ pa maˇ heˆ k'o awˬ e haˉ chaw haˉ paˆ te jaw ve, maˇ heˆ k'o awˬ pa awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ heuˆ hk'e jaw ve, awˬ e teˇ hkui teˇ hkui chaw pehꞈ ma te jaw ve hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ. K'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ chaw ngaˬ hui a ngawˉ a ve awˬ pa awˬ e hk'e te kaꞈ yaˇ lehˬ hk'e aˉ k'ai hehˉ neˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a ve yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi awˬ pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, hpuiˇ mehˍ tuˬ k'awꞈ e ve, vaˇ htehˇ k'awꞈ tawˆ shuˉ piˇ a k'o hteˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'awˬ baˬ piˇ a k'o, k'awꞈ e ceh k'awꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve, pa maˇ g'a ve awˬ liˇ cawˬ ve pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ taˇ te. Haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ leh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ nyi nyi te leh haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ, chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o g'a heuˆ awˬ k'o, yuˬ hpaˆ maˇ g'a-o ve pa taw leh le. Shehˆ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ a yoˬ k'oˆ laˇ k'o, dawˇ puiˉ ve dawˇ mawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ awˬ miˍ cawˬ ve naˉ, shaˍ tiꞈ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ ma ngaˬ heuˆ tuˬ ve awˬ hpawˇ k'oˆ chaw, piˉ tehˆ te leh nyi kuˇ htawˇ nyi leh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw peuˇ chi maˇ g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh ca tuˬ loˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Shaˍ tiꞈ te puiˉ tuˬ, dawˇ mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chaw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo ve chaw htaꞈ ca puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ awˬ pon awˬ miˇ ma ca htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ htaꞈ taˇ ca. Oˇ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ ve chaw htaꞈ ca. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw daꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun daꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma ca k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkiˬ tuꞈ hk'aˇ a shu ca ceh tuˬ ve le. Oˇ nawˉ kaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma ca ceh k'oˆ leh a shu teˇ g'aˇ te tuˬ ve le. Awˬ ti ngaˬ hui ca tuˬ ve awˬ hpawˇ, ngaˬ hui ca tuˬ ve awˬ miˇ ma ca tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ, a yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma hk'aˆ le, aˬ htoꞈ ma awˬ liˇ cawˬ le, chehˇ kuiˬ chi kaꞈ tawˇ yaw jaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh dawˇ hk'aˇ lawˬ a nyi ca mawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le, hpehꞈ hehˉ laˬ. Nawˬ htaꞈ oꞈ la puiˉ jaˇ leh chiˇ mvuh la puiˉ jaˇ ve chaw geh dawˇ hk'aˇ taˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, Sawˉlaꞈmonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve, yawˇ maˇ na. Yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa kehˉ ngaˬ awˬ nyiˇ pun k'awꞈ te hehˉ tuˬ ve k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ laˇ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve chaw chi awˬ, luˬ piˇ te leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve laˇ, daꞈ piˇ te leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve laˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ca lawˬ nyi tuˬ ve, yaꞈ taw tuˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ co-e heuˆ tuˬ ve awˬ hpawˇ, teˇ co-e heuˆ tuˬ ve awˬ miˇ ma, teˇ co-e ma teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ ve chaw. Chi pa taw yawˇ hui ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tuˬ chi ngaˬ hui yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh hk'a leh dawˇ hk'aˇ lawˬ tuˬ loˍ ve, peuˬ ve k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh ngaˬ hui chaˬ nyi tuˬ loˍ ve k'oˆ chaw, venˇbaˆ ca nyi tuˬ loˍ ve mehˆ. Hk'a leh awˬ chawˇ te leh awˬ chawˇ te a nyi tuˬ loˍ ve le. Hpuiˇ ma mehˬ maˇ haˆ k'o hpuiˇ paˍ yehˬ maˇ taˆ-o hk'e na. Yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ k'o teˇ hkui teˇ hkui shu yehˬ k'ai leh ca geuˆ ve tiˉ k'o yoˬ. G'a geuˆ ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e cawˬ ve, nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, g'a ca nyi ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma kaꞈ heuˆ a yoˬ dawˇ k'o, a shu yawˇ ve chaw haˉ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te k'o, kuˬ laˇ k'o kaꞈ yawˇ ve awˬ pa geh g'a ca nyi tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te nyi laˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te shawˍ laˇ tuˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui heuˆ peuˬ k'o, oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui heuˆ awˬ ve hk'e le hpehꞈ pa taw, chi kaꞈ ngaˬ hui baˬ maˇ g'a ve. Peuˬ k'o, nyi ma taˇ kiˍ, heuˆ gaˇ jaˇ ve taˇ te piˇ. G'awˆ mawˬ chiˇ lehꞈ ve taˇ te, nyi ma taˇ kiˍ, laꞈ haˉ taˇ dawˇ cheˆ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh maˇ a nyi nawˬ, teˇ hk'awꞈ naꞈ uˉ te, nyiˇ hk'awꞈ naꞈ uˉ te, shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ naꞈ uˉ te, nawˬ awˬ pon g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a lehˬ gu taˍ ve k'o, awˬ yanˇ maw chaweh naꞈ uˉ te, te a nyi. Nawˬ hui nehˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a keunˍ ve maˇ g'a keunˍ ve k'oˆ teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hpaˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ma chaw teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chaw, tawˇ hkawˇ nyiˇ ceuˬ ca cawˬ la ve yoˬ. Chi daiˇ leh maˇ nyaˇ baˬ k'o naˉ ne le, haꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma kiˍ jaˇ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve, nawˬ haꞈ dawˇ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve pa taw nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ pa taw maˇ g'a ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ a yoˬ te ve teˇ yanˇ taˇ kiˍ, chaw yaˇ miˇ a heuˆ ve, shu ve heuˆ k'ai la ve htaꞈ hkiˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ k'o, oˇ ve lehˬ leuˉ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ kiˍ cawˇ ve. Ngaˬ ve chaw haˉ ngaˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi ngaˬ maˇ haꞈ maˇ heuˆ k'o, shu heuˆ k'ai la tehꞈ dawˇ k'o, leuˉ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve chaw haˉ nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi hawꞈ nawˬ maˇ heuˆ k'o, shu heuˆ k'ai la dawˇ k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ ve maˇ heˆ leh nawˬ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ a ve chaw chi hk'e ve a nawˬ teˇ co-e ca k'awꞈ ve heuˆ k'o, nawˬ tuꞈ nawˬ ca ve yoˬ. Taˇ kiˍ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ k'o k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ keunˍ ve k'o hk'a dehꞈ k'aˍ beuꞈ chehˇ a laˇ tuˬ naˉ hteˇ k'o k'o le, shu a maˇ shu a naꞈ uˉ maˇ te te leh k'aˍ beuꞈ nawˬ awˬ pon ceh te chehˇ a laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw nyi ma taˇ kiˍ. Chi pa taw awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ laiˉ ceuˬ hpawˇ lo dawˇ mawˬ nyi mawˬ ve shawˍ puiˉ fuiˍ puiˉ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a htaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, hk'a lehˬ gu hehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve k'oˆ yaˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ gu hehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawehˇ jaw ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, iˉ kaˆ cawˬ law k'oˆ leh a shu teˇ g'aˇ pawˆ keu haˉ awˬ le. Pehˬ shaˉ lo hk'a ca caw nyi ve, hawˉ haˉ pui shiˍ cawˬ laˇ, naˇ la maˇ naˇ la, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh baˬ keu a nyi ve, maˇ naˇ lawˬ, ciˉ ca loꞈ hkanˍ nyi maˇ naˇ lawˬ dawˇ shehˆ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ hk'e hk'oˆ uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh daꞈ ve hto ce leh iˉ kaˆ hehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ g'a chaˬ nyi ve, g'a shawˍ nyi ve, g'a gu hehˇ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nyi nyi te leh mawˬ tawˍ saˍ kehˬ chi ma k'oˆ leh vuiˬ ciˇ ve chaw a shu cawˬ le. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh ve chi ma k'oˆ leh ngaˬ hui vuiˬ ve chaw maˇ cawˬ. Yehˬ chi teˇ yehˬ chi ma k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ nyi nyi leh vuiˬ ve maˇ cawˬ ve hk'e le. Vuiˬ a yoˬ k'oˆ laˇ k'o g'aˇ-aw laˇ maˇ g'aˇ laˇ hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shawˍ nyi tehˆ nyi ve hk'e le. Ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a chaˬ nyi tuˬ ve, hk'a lehˬ g'a gu hehˇ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Oˇ teˇ shawˉ gaˬ k'o, paw sha htaˇ, haˍ g'aw htaˇ, chehˇ sha htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, daꞈ htaˇ, haiˬ htaˇ, Yawˇ ve awˬ hpawˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve yoˬ laˇ? I can't k'oˆ maˇ hpehꞈ, I do. Ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e nawˬ te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ gu hehˇ hehˇ te k'o, hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi mawˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ ကြိုတင်ပြင်ဆင်မှု maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ naꞈ gu hehˇ maˇ cawˬ pa taw, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ haˍ jaˇ ve yoˬ. Shu aꞈ taˇ nyi, ngaˬ ceh teˇ nyi le, kaiˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ, hpu-eˬ teˇ htehꞈ kaꞈ maˇ ca teh a. Awˬ miˇ ma hui aꞈ k'oˆ piˇ k'o, awˬ pa e ca laˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ ve. Yaꞈ pa taw hui aꞈ k'oˆ leh ca k'awꞈ na-e htaˇ awˬ pa e k'o tuˬ ve, chi teˇ baꞈ cawˬ k'awꞈ g'a hawˉ leh g'a ca na-e ve naˉ. Yehˬ k'a k'awꞈ taˍ ve chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, co ngaˬ pa geh chehˇ ve, a pawˆ co yaꞈ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ htaˇ saˍ laꞈ hpehꞈ la htaˇ chaw teˇ ceuˬ la g'a k'awꞈ chehˇ la ve naˉ. Teꞈ chiˉ ca tuˬ maˇ cawˬ le, yaˇ k'awꞈ, heuˆ awˬ k'o yaˇ maˇ k'awꞈ cawˬ mehˆ k'awꞈ vaiˇ, yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yaˇ k'awꞈ cawˬ, yaˇ k'awꞈ bawˆ dawˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Hpu kaꞈ ngaˬ hiˉ hkawꞈ hiˉ cawˬ ve, ngaˬ aˉ k'awꞈ chehˇ hpehˇ baˬ aˉ piˇ a ve naˉ, hpehˇ baˬ aˉ piˇ maˇ heˆ, yaꞈ shehˆ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ shiˍ leh k'awꞈ k'ai htaˇ, awˬ miˇ ma ceh, awˬ miˇ ma shiˍ a leh yaˇ ehˉ paw teh laˇ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon yehˬ k'a taˍ peuˬ k'o, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve yehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve ciˇ tuˬ ve, ngaˬ hui yaˇ paw laˇ k'o caˍ piˇ taw piˇ fuiˉ piˇ deh piˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ gu teh teh g'a te leh ngaˬ hui g'awˇ heuˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ tuꞈ ve, neˬ maˉ kaꞈ tuꞈ ve, neˬ maˉ pa taw paw la ve yaˇ kaꞈ k'awꞈ tuꞈ ve, hk'a dawˇ nawˇ e cawˬ ve. Ngaˬ yaˇ paˍ Hkehˉ riˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ a leh awˬ hk'aw leh, hui yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ cawˬ toˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ hui cawˬ e yaˇ shaˍ ma paˉ cawˬ e yehˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ma, oˇ teˇ haˉ cawˬ discovery maˍ laˇ ve, a lo laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ paw to g'uiˇ toˆ ve maˍ laˇ ve, g'awˬ hpu mui nyi a ve, k'awˇ naˍ riˍ paˇ 10 naˍ riˍ gaˬ k'oꞈ e yaˇ gaˬ, maˇ k'oꞈ e laˇ sheˍ nyi a shaˍ k'oˆ ve cawˇ ve, aˉ hk'aw maˇ cawˬ ve law. Chi pa taw maˇ cawˬ ve pa taw heuˆ gaˇ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a naˉ, oˇ hk'e a shu kaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ vuiˬ maˇ g'a. Te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, aˉ hpa lonˉ taˆ la leh aˉ hpa lonˉ geh teˇ shawˉ teˇ pawˆ tcuh hk'aw shiˍ k'ai ve shiˍ toˆ a ve, yawˇ teˇ shawˉ awˬ gawˬ k'awꞈ heuˆ a ve, nuˇ cuˇ k'awꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ awˬ gawˬ heuˆ sha geh pa taw k'awꞈ hpeꞈ, yaˇ paˍ chi htaꞈ maˇ hpehꞈ leh awˬ gawˬ heuˆ hpeꞈ ve htaꞈ maˇ te gaˇ le. TV heuˆ gaˇ ve k'oˆ piˇ htaˇ, mawˇ yawˇ ve maꞈ yaˇ nyi chehˇ ve Panasonic TV ehˉ teˇ shiˍ yuˬ laˇ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ neˬ maˉ hpawˇ lo hk'a dehꞈ teˇ naꞈ maˇ gu faˍ maˇ gu teh a k'o, neˬ maˉ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw heuˆ gaˇ ve hk'a biˇ hpehꞈ la htaˇ teˇ chiˉ kaꞈ piˇ maˇ g'a. Veuꞈ k'aˇ ceh kaꞈ veuꞈ fuiˉ puiˉ maˇ, hkuiˉ nuˇ ceh kaꞈ veuꞈ tcuhˉ piˇ maˇ g'a ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ jaˇ ve chaw, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve yehˬ k'a taˍ ve 15 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hk'a biˇ g'a hpu taˍ ve. Chi pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ, chi teˇ co e oˇ hk'e te tuꞈ k'oˆ leh htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ nawˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hk'e leh kanˉ te caˇ k'ai ce, htaiˇ miˬ hk'e leh kanˉ te caˇ k'ai ce, yehˬ k'a hpaˇ tehꞈ ce a htoꞈ ma pa taw le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ, hpu ca piˇ maˇ g'a, yehˬ k'a awˬ pon maˇ biˇ lawꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ cawˬ kaꞈ baˬ leh yehˬ k'a g'a hpaˇ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ co e htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui htaˇ maˇ cawˬ kaꞈ chehˇ g'a ve, chi teˇ hkui awˬ co e lehˬ maˇ cawˬ k'o chehˇ maˇ g'a. Nawˬ hpfuhˇ ehˉ teˇ shiˍ nawˬ maˇ vuiˬ piˇ g'a k'o, nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma nyi ma sha tuˬ meh. Shu mawˬ htawꞈ shaˍ kehˉ ciˇ tuˬ chehˇ ve nawˬ maˇ g'a ciˇ leh, htehꞈ nehˬ htehꞈ nehˬ vaˇ toˆ k'o, nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma nawˬ aꞈ ca ha lehˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Shu hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve awˬ co e awˬ hk'aw lo gaˬ pa taw, chi teˇ co e lehˬ a yehˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ-oˬ. Chi teˇ hkui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh shaˍ tiꞈ te tuˬ g'a k'awꞈ loˍ jaˇ-oˬ. Chi pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a ca yoˬ te k'o, teˇ naꞈ maˇ gu hehˇ k'o lehˬ, taˇ ca tuꞈ jaˇ teh teh yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ awˉ lawˉ peu teˇ taw ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca yoˬ te k'o, awˉ lawˉ peu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shuˍ daꞈ ve, chaw ceuˬ shuˍ daꞈ ve htaꞈ naˍ baˬ teˇ tehꞈ, naˍ baˬ nyiˇ, ngaˬ hui ca yoˬ te k'o, lehˬ chaw haˉ ma maˇ k'o, yaˇ miˇ haˉ ma maˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ nyi tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ kaꞈ, awˬ shehˍ ma daꞈ kaꞈ, yawˇ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ ve htaꞈ nyi, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo le, maˇ kiˍ maˇ mawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te leh, le hk'a dehꞈ guiˇ leh, hk'a dehꞈ dawˇ hk'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu heh, taˇ kiˍ taˇ mawˇ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a dehꞈ gu heh taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, yehˬ k'a taˍ k'ai ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve law. Chi pa taw chi ve ngaˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ tehꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ taw teˇ taw yaw k'o, aˉ nyi aˉ htaˇ k'oˆ aˉ laˇ ve hk'e le chi, liꞈ k'oˆ chi ve yoˬ le, chi tawˇ nehˇ ve, a ciˉ ehˉ hk'e yaˇ A to Z le, haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ A a te leh oˇ Z hk'a gaˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ Ngaˬ caˇ ve maˇ heˆ le, liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma 99 sni, Laˇ huˍ ma taˇ yanˇ hpawˇ lo chehˇ ve, teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, Laˇ huˍ hkawˇ teˇ k'o maˇ shiˍ law, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ k'o nawˇ sheˍ law. Yawˇ bvuhꞈ tawˆ ve liꞈ hk'aw ve yuˬ leh, yuˬ pehˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ Kaˇ laˇ hpfuhˇ liꞈ mehˆ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o leuˉ leh chaw hk'aw lo a seˍ piˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu eˬ teˇ maˬ chaw accept, haꞈ yuˬ ve, a shu kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yaˇ miˇ k'o biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chi aꞈ, nawˬ g'a na g'a leh nawˬ g'a haꞈ yuˬ piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ, chi hk'e ceh awˬ hpehꞈ ve neˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Zuhꞈ hk'awꞈ bvuhꞈ puiˉ ve ceh awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ tawˇ yaw puiˉ ve ceh awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, zuhꞈ htaˇ tawˆ la ve le, nawˇ htaˇ hpehꞈ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ chaw g'a haꞈ yuˬ piˇ g'a ve ce. Haꞈ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o B k'o belief, haꞈ ve k'oˆ lehˬ, yawˇ htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ loˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ. Nyi hk'aˇ hk'a seh yonˍ loˬ. A nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ piˇ. Awˬ hpawˇ aꞈ kaꞈ, awˬ miˇ ma aꞈ kaꞈ, chaw haˉ kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ kaꞈ, a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ. Yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ laˇ k'o maˇ dawˇ yaꞈ puiˉ. Awˬ hpawˇ maˇ heˆ heˆ maˇ cawˇ a kaꞈ awˬ hpawˇ paˉ poˬ k'ai ve, awˬ hpawˇ k'o yawˇ yonˍ jaˇ ve, awˬ miˇ ma maˇ cawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma hpawˇ awˬ hpawˇ poˬ k'ai ve, awˬ lawn k'o haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ la ve. Yaꞈ taw haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a yonˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw, B teˇ maˬ, C teˇ maˬ awˬ hkeh, haꞈ shaˉ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ loˍ ve, haꞈ shaˉ daꞈ ve, shaˍ tiꞈ te ve aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Ngaˬ miˇ ma meh aˬ htoꞈ ma loˍ le. Awˬ, hkuiˉ nuˆ daꞈ daꞈ ve loˍ law. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ meh aˬ htoꞈ ma loˍ le. Awˬ, naˍ liꞈ daꞈ daꞈ ve loˍ law. K'oˆ gaˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ g'aˇ nawˬ shaˍ tiꞈ te ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, shaˍ tiꞈ te leh nyi ve, chi pa taw yawˇ loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chaw nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve. Chi pa taw C teˇ maˬ chaw hkeh, chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o chi ve cawˬ ve ceˇ. Awˬ meh teˇ meh D, devoted, chaw kaˬ lo ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Chi hpaˇ kaꞈ naꞈ uˉ te, oˇ ma kaꞈ naꞈ uˉ te, chi ve kaꞈ naꞈ uˉ te, oˇ ve kaꞈ naꞈ uˉ te ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve maˇ cawˬ. A shu yawˇ haꞈ ve awˬ hk'oˆ lo shaˉ caˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o, E teˇ maˬ chaw enjoy, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o, ngaˬ hui ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh g'a ve yoˬ. Pyawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ chi htaꞈ g'a ve ngaˬ pyawˬ jaˇ. Ngaˬ ve awˬ miˇ ma chi ve htaꞈ g'a ve ngaˬ pyawˬ jaˇ. A lo htaˇ kaꞈ maˇ hui aˉ k'o daꞈ awˬ lawn tehꞈ maˇ dawˇ. A lo ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a ve, ngaˬ meh htaꞈ a lo ngaˬ lehˬ nawˬ awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ ngaˬ nawˬ ve awˬ miˇ ma g'a hpehꞈ ve ngaˬ awˬ pon nyi hk'aˇ suh jaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ chaw yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve cawˬ ve ceˇ. F teˇ maˬ cawˬ freedom, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ yuˬ tiˍ daꞈ. Yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ sha tuˬ, yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ sha tuˬ, maˇ hkawˇ k'o luˇ laˇ mvuhˇ hk'e ceh ceh, taˇ yuˬ tiˍ taˇ nyiˉ tiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ hpu maˇ piˇ. Yawˇ teˇ yuˬ tiˍ-a ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ htaꞈ hpu maˇ piˇ, yawˇ teˇ yuˬ tiˍ-a ve. Chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ hpu kaꞈ ngaˬ yehˇ gaˇ hk'e maˇ g'a yehˇ. Maˇ yehˇ kaꞈ dawˆ pfuhˇ-a gaˇ a ciˉ pfuhˍ-a laˇ. Maˇ loˍ k'o maˇ yehˇ g'a k'oˆ lawˬ ve. Chi hk'e te hpaˍ cawˬ ve naˉ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yonˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˉ hkaw-anˬ hk'a biˇ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh daꞈ tuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ k'o, G teˇ maˬ chaw give, piˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve yoˬ. Piˇ ve ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve hk'e le, g'a ve tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ. G'a ve k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ la ve, yaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la laˇ k'o, chi nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ ve. A lo awˬ hpawˇ awˬ pon te piˇ gaˇ jaˇ ve, awˬ miˇ ma awˬ pon te piˇ gaˇ jaˇ ve, chaw haˉ awˬ pon yaˇ miˇ haˉ awˬ pon te piˇ gaˇ jaˇ ve, piˇ gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ chi yeˬ laˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. H teˇ maˬ chaw heart, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ, nyi ma hk'a pfuhˇ-ehˍ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve, nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ peꞈ maˇ pa teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. H teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, I teˇ maˬ chi yawˇ cawˬ k'o lo independent yehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ ca peu, maˇ ca g'aˇ va le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ huˉ yeˬ g'a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ aꞈ tiˉ g'a cuˇ chehˇ ve, yawˇ aꞈ tiˉ g'a peu chehˇ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ huˉ yeˬ g'a ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ vuiˬ lawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve. J teˇ maˬ k'o, jealousy, chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ maˇ peꞈ. Hkawehˉ ve, taˇ hkawehˉ daꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo, chaw yaˇ miˇ haˉ awˬ kaˬ lo hkawehˉ ve nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Chi suh suh kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ-oˬ le. K teˇ maˬ k'o kiss, boˆ nuˇ ve, boˆ nuˇ ve ce teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ k'o boˆ nuˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nuˇ lehꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˬ lo nawˬ tawˇ teˇ ha hkawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, nawˬ tawˇ chi ma ma yaw ve aꞈ kehˉ nawˬ teˇ peuˬ boˆ nuˇ piˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ boˆ nuˇ ve tiˉ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ a hkawehˇ yehˇ yuˬ laˇ ve tehꞈ yaˇ miˇ ma dawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma g'a boˆ nuˇ-a k'o, yawˇ hk'e yawˇ gonˍ yuˬ ve te ve. Chi pa taw yawˇ nuˇ ve, nuˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ hkui yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ awˬ yaˇ miˇ haˉ yawˇ g'a boˆ nuˇ-a piˇ k'o, yawˇ hk'e yawˇ yaꞈ jaˇ ve te gaˇ ve, chi ve hk'e le te boˆ nuˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ yaꞈ chehˇ ve chi hk'e le maˇ heˆ. Haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, boˆ nuˇ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. L teˇ maˬ k'o love, haꞈ ve, haꞈ ve leh ceuꞈ ve maˇ shuˍ k'oˆ ve chi cawˬ k'o lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Ceuꞈ ve leh haꞈ ve chi fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve. Ceuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ maˇ ceuꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ fuiˍ puiˉ pehˬ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ceuꞈ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve. M teˇ maˬ k'o mature, yeˇ cehˇ ve uiˍ la heh la ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o awˬ hk'aw leh le, nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'oˆ taˍ piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ taˍ piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi awˬ le, uiˍ la heh la ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve choˬ kaˬ lo bvuhꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ g'aw, maˇ k'oˆ nuˬ hk'aˇ nuˬ g'aw nyi k'o leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ shiˍ k'ai g'a tuˬ ve. N teˇ maˬ k'o natural, taˍ bawˬ g'aˇ k'oˆ ve yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ le, maˇ heˍ ve, maˇ faˉ ve, hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ve, oˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˍ ve maˇ faˉ ve, hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e hk'a dehꞈ kehˬ mawˬ ve, chi hk'e le ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo cawˬ tuˬ loˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ observe, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ nyi ma pfuhˇ ve teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ ceuꞈ ve teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ chaw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, g'a nyi leh g'a henˇ yuˬ ve, g'a caꞈ nyi g'a ca nyi a ve, maˇ nyi k'o maˇ shiˍ. Ponˬ laꞈ ngaˬ teˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yehˬ k'a ve awˬ lawn maˍ htaˇ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma awˬ chiˇ te caˍ piˇ ve aꞈ, yawˇ yeunˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yeunˇ maˇ g'a, g'aˇ hteꞈ caˇ keu ve, awˬ leh meuˇ baˬ daꞈ a k'oˆ laˇ htaˇ tawˆ la ve awˬ hkawˇ htoꞈ ma te le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ te caˍ laˇ k'o awˬ nehˆ jaˇ ve, awˬ miˇ ma yawˇ shiˍ a ve, hto ngaˬ k'o nawˬ awˬ nehˆ teˇ ceuˬ ve tehꞈ dawˇ ve, maˇ ca nyi a law, yawˇ awˬ heh ve ceuˬ ve yawˇ maˇ ca. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chiˇ te k'o aˉ lehꞈ mehˍ ve, hto ngaˬ aˉ lehꞈ mehˍ ve te caˍ piˇ k'o ca puiˉ jaˇ leh aˉ lehꞈ ceuˬ jaˇ law dawˇ ve awˬ miˇ ma. Teˇ g'aˇ ceuˬ ve teˇ g'aˇ maˇ ca leˆ laˬ k'oˆ gaˇ naˉ maˇ ca nyi a pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ceuˬ ve le. Chi maˇ tiˉ caˉ leh tuˬ k'ai laˇ teˇ pawˆ gaˬ k'o chi yawˇ maˇ ceuˬ ve awˬ heˆ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ te puiˉ jaˇ leuˉ leh ngaˬ k'awꞈ te puiˉ jaˇ naˉ, maˇ ceuˬ a laˇ k'o lehˬ, tcuh hk'aw caˇ yoˬ. Maˇ ceuˬ law ve maˇ ceuˬ ve maˍ laˇ chehˇ. Chi pa taw ceuˬ ve aꞈ yawˇ g'a nyi te caˍ laˇ, aˬ htoꞈ ma caˇ gaˇ le. Awˬ heh ve caˇ laˇ, awˬ nuˇ ve caˇ laˇ, paw shaˉ meuˇ caˇ laˇ, caˬ suhˉ hk'a caˇ laˇ, hkawˍ hkaˉ nyi nyiˉ ve caˇ laˇ. Nawˬ ceuˬ ve nawˬ te caˇ, nawˬ caˇ k'o ngaˬ caˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo hpehꞈ la ve chaw, teˇ g'aˇ ceuˬ ve teˇ g'aˇ ceuˬ ve maˇ g'a chaꞈ nyi, maˇ chaꞈ nyi leh maˇ nyi a teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve chaw uiˍ ve kanˉ hpehꞈ la puiˉ pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. P teˇ maˬ chaw protect, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve kaꞈ ca hawˍ la. Awˬ paˉ poˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh gaˇ pa taw awˬ paˉ poˬ leh ponˬ kuiˬ ca piˇ ve naˉ, awˬ paˉ g'a ga ponˬ piˇ ve, g'a ga kaꞈ k'awehꞈ piˇ ve chi ve kaꞈ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Q teˇ maˬ k'o hk'e leh, questioning, na nyi tuˬ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma ceuˬ le, yaꞈ sheh caˇ ve k'o naˉ, nawˬ aˬ htoꞈ ma ceuˬ le, aˬ htoꞈ ma veuꞈ a le. Na nyi hkawˇ chi awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˍ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ na nyi cawˇ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ na nyi tuˬ loˍ ve. Na nyi hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Na nyi hkawˇ maˇ cawˬ k'o, cawˇ ve a hpeˍ chaw, cawˇ ve yaw hk'awꞈ laˇ ve maˇ cawˬ pa taw, na nyi hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaw tuˬ loˍ ve. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh tehꞈ kaꞈ na nyi cawˇ ve. Maˇ heˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, fuˍ faˍ te k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ kanˉ peu eˬ puiˉ ve. Yaˇ miˇ ma chaw hk'aw taˆ, a yehˇ yehˇ taˆ e ve ce, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw g'uiˇ taˆ e ve teˇ hkui teˇ peu eˬ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ puiˉ a ce. Yoˬ kaꞈ yoˬ hehˉ, g'a na nyi ve hpehꞈ awˬ laˇ maˇ hpehꞈ sheˍ laˇ. Chi teˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Na nyi daꞈ. Hteˇ ehˍ k'oˆ a dawˇ ve, hteˇ ehˍ taˇ k'oˆ mehˍ, yaꞈ puiˉ nawˬ k'oˆ laˇ leh le maˇ k'oˆ a ve. Chi pa taw, R teˇ maˬ k'o receive, g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo a shu yawˇ haꞈ ve chaw piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ceuˬ kaꞈ maˇ ceuˬ kaꞈ, chi ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ. A lo chi chi ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve teˇ maˬ, ngaˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ leuˆ jaˇ ve. Maˇ daꞈ k'o maˇ veuꞈ gaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ chi veuꞈ laˇ, ngaˬ maˇ veuꞈ gaˇ chi hk'e ve. Oˇ k'o lehˬ, baˬ piˇ k'o, piˇ laˇ paˍ hk'e k'ai tuˬ ve le. Nyi ma maˇ sha daꞈ, daꞈ daꞈ maˇ daꞈ daꞈ, ceuˬ ceuˬ maˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ veuꞈ laˇ ve gaˬ k'o, hk'a dehꞈ veuꞈ a piˇ. Ngaˬ laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ leh bon yehˬ lo k'awꞈ la peuˬ teˇ shawˉ htaˇ, aˉ hk'aw lo loꞈ e leh ngaˬ piˇ chaw, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ, teˇ poꞈ teˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ le, laꞈ k'awꞈ caˉ sheˍ leh aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ piˇ laˇ ve nawˉ e ve. Ngaˬ k'aꞈ veuꞈ ve k'ehˆ baˬ leh pawˆ teˇ nawˉ e ve veuꞈ leh tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ htaw kaꞈ naˆ e ve, awˬ shaˍ kaꞈ naˆ e ve, aˉ poꞈ nawˉ e veuꞈ leh awˬ ha htawnˍ laˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ ha htawnˍ ve nyi a lo maˇ moˍ. Hk'e kaꞈ g'a veuꞈ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ceuˬ kaꞈ maˇ ceuˬ kaꞈ chaw mawˇ piˇ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ veuꞈ laˇ k'o, nawˬ awˬ pon veuꞈ laˇ ve, ngaˬ awˬ pon veuꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, ceuˬ kaꞈ maˇ ceuˬ kaꞈ veuꞈ piˇ, maˇ maw teˇ pawˆ veuꞈ piˇ. Ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ ceuˬ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve naˉ, chi teˇ maˬ g'a haꞈ yuˬ piˇ piˇ tuˬ loˍ ve. S teˇ maˬ k'o share, g'a pehˬ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ a k'o, nawˬ miˇ ma kaꞈ ha lehˬ piˇ, nawˬ hpawˇ kaꞈ ha lehˬ piˇ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ chi nawˬ ceh tiˉ taˇ g'uiˬ chehˇ. Chi pa taw pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi shu htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw share ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ Facebook nyi hk'e k'o, Vietnam ve hk'e teˇ hpaˍ mawˬ laˇ k'o, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ share ve ha lehˬ tuˬ ngaˬ tiˉ maˇ g'uiˬ gaˇ shu g'uiˬ piˇ dawˇ ve k'o, Tom and Jerry kaꞈ toˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ leh hk'a peu-eˬ hk'a te share peu a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi sha jaˇ ve shu nyi piˇ ha lehˬ piˇ tehꞈ dawˇ ve, g'uiˬ yaw tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Oˇ chaw nawˬ ha lehˬ k'o, yawˇ kaꞈ ha lehˬ piˇ. Nawˬ ceh tiˉ g'uiˬ leh nawˬ miˇ ma maˇ g'uiˬ ve, nawˬ hpawˇ maˇ g'uiˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaꞈ k'o, ha lehˬ tuˬ cawˬ teˇ geh ha lehˬ g'a tuˬ pehˬ daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi lehˬ, ha lehˬ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ a lo ngaˬ nyi ma maˇ sha chi hk'e k'oˆ laˇ ve geh teˇ geh hkanˍ caˇ tuˬ ve, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawꞈ ve chaw geh teˇ geh hawꞈ k'oˆ ve chi, share k'oˆ ve chi ngaˬ hui pehˬ daꞈ tuˬ ve hkanˍ yuˬ caˇ puiˉ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. T teˇ maˬ chaw tender le, nuˇ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve kaꞈ k'oˆ lo naˉ, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ nuˇ nehˬ ve, nuˇ nehˆ ve maˇ heˆ le. Nyi ma taˍ hk'aˇ nuˇ nehˬ jaˇ ve, kehˬ jaˇ ve, shaˍ laˇ duˬ hk'e le lawˬ ehˍ hpehꞈ ve, nuˇ ehˍ hpehꞈ ve, lehˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo cawˬ tuˬ le, haꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. U teˇ maˬ k'o understand, na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve chi kaꞈ a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ law. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ htaˇ ngaˬ chi ve kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ loˍ jaˇ law. Awˬ hpawˇ chaw chehˇ leh bon kanˉ te ve teˇ hk'awꞈ, hkehˉ liꞈ chaw coˇ chehˇ leh coˇ paw ve pa taw, yaˇ miˇ ma vaꞈ guˬ te laˇ ve, hk'aˬ hk'e te beˬ g'a maˇ g'a. Yehˬ miˉ hoꞈ tiˍ laˇ ve naˉ, ngaˬ oˇ htaˇ k'oˆ tuˬ g'aˇ va tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ Viˉ shaˍ Pawˇluꞈ nu a k'oˆ piˇ, Eˬ, nawˬ miˇ ma yaˇ hu a ve le nehˬ k'oˆ ma k'oˆ laˇ k'oˆ le, yoˬ k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e hu a htaˇ k'oˆ leh, hk'e k'ai ve nyi ma maˇ zuhˬ mehˍ le, cehˇ ve kaꞈ beuꞈ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve le, teˇ ha pa teˇ pawˆ ve teˇ pawˆ htaˇ laˇ, meh leh yaˇ ehˉ hu htaˇ laˇ, yawˇ hui nyi ma maˇ zuhˬ ve, nyi ma maˇ daꞈ ve chi hk'e zuhˆ juˇ jawˇ zuhˆ htawnˍ ma mvuhˇ ma cawˬ ve hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, awˬ hpawˇ ma cawˬ maˇ na g'a piˇ leh maˇ hpehꞈ. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ kanˉ te k'ai ve heuꞈ ve hkeuꞈ ve k'awꞈ la ve, shu a beuꞈ aˉ ve aˉ hk'aw k'awꞈ la leh deˇ caˍ laˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ aˬ miˍ taˇ k'awꞈ chiˇ tuˬ a le, g'a na g'a piˇ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ na g'a piˇ daꞈ ve teˇ maˬ chi cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ law. Aˬ poˍ shaˍ lonˉ ca leh maˇ suh sheˍ htaˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ zuhˆ juˆ teˇ g'aˇ k'o le, teˇ Teˇ g'aˇ nuˇ nehˆ te piˇ-ehˍ, teˇ g'aˇ shaꞈ k'oˆ te la, teˇ g'aˇ liˇ lawehˆ te piˇ-ehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo cawˬ cawˇ ve daꞈ jaˇ ve, ciˍ leh ha tehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve, V teˇ maˬ chi veracity, hteˇ ve cawˇ ve, cawˇ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo heˍ ve faˉ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a heˍ tuˬ awˬ pon, a yeˆ uiˍ ve, ngaˬ heˍ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw hkanˍ maˇ g'a. Chaw aˉ yaˇ miˇ k'aꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ heˍ laˇ ve k'oˆ chi a ciˉ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a. Leuˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Facebook liꞈ guiˇ ve, Messenger hk'aw tawˇ yaw ve, WeChat hk'aw tawˇ yaw ve, ngaˬ nawˬ a peuˬ k'o kaꞈ nawˬ chaw tawˇ maˇ yaw nawˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ htaˇ, caˇ mawˬ e k'o, nawˬ ngaˬ heˍ ve k'oˆ laˇ k'o sheˉ maˇ g'a-o mehˍ le. Awˬ taw nawˬ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ chawˇ paˆ ceh lehˬ naꞈ uˉ te ve yoˬ. Awˬ chawˇ ceh ve mehˍ, haꞈ hkawˇ nawˬ aꞈ ceh yaw ve mehˍ, hteˇ hteˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o k'o, W teˇ maˬ k'o wait, g'a law taˍ ve yoˬ. Chi htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve le, teˇ naꞈ g'a gu hehˇ taˍ tuˬ ve cawˬ ve maˇ g'a kiˍ maˇ g'a moˉ k'oˆ ve tawˇ bawˇ teˇ yanˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi X teˇ maˬ chi awˬ yawˇ liꞈ mehˆ maˇ k'awꞈ pawˇ laˇ shaˍ laꞈ ma chi awˬ htoꞈ ma k'o X k'o X chi ma ve ma ve k'o, aˬ myaˇ aˬ myaˇ teˇ geh daˆ hpehꞈ ve chi pa taw chi ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, maˇ la ve teˇ cawˬ ve. Nyi leh nyi myaˇ k'o awˇ hpehꞈ ve, awˇ myaˇ k'o hiˉ hpehꞈ ve hk'e naˉ ne le. Aˬ myaˇ teˇ geh daˆ hpehꞈ pa taw chi awˬ maˇ la ve teˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, haꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ chaw yawˇ k'ai ve, ce k'ai ve, aˬ shaˉ leh hkaˍ naˍ maˇ heˆ, aˬ nawˇ leh hkaˍ naˍ maˇ heˆ, aˬ myaˇ leh hkaˍ naˍ hpehꞈ k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Y teˇ maˬ k'o, yield, yaw piˇ ve ceˇ, maˇ g'awˬ daꞈ maˇ hteˇ daꞈ. A loˍ nawˬ teˇ g'aˇ g'awˬ naˉ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve law le, g'a peuˇ yawˇ k'o yawˇ cawˇ dawˇ k'o peuˇ k'oˆ hkawˇ maˇ na ve. Chi hk'e ve chaw a ciˉ ciˉ shiˍ ve ngaˬ hk'e le chaw teˇ hpaˍ k'o g'awˬ naˉ jaˇ ve chaw yoˬ. G'awˬ naˉ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a leh k'awꞈ shiˍ la k'o maˇ heˆ law k'oˆ htaˇ hehꞈ hehꞈ te k'o peu-eˬ ve naˉ ne le. Yaꞈ pa taw maˇ g'awˬ naˉ tuˬ awˬ pon le, yawˇ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ leh le, chaw yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo chaw chawˇ chaw caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Z teˇ maˬ chaw zero le, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve maˇ heˆ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, taˍ mawˬ htaˇ, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Toˬ nyaˇ taˍ k'oˆ gaˇ meh. Nawˬ htaꞈ ngaˬ taˍ mawˬ htaˇ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw leh ngaˬ ve nyi ma pawˆ ve, oˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve, heuˆ daꞈ ve mvuh jaˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ, hpu shi kaꞈ cawˬ la leh, pawˆ sha la leh le, naˍ baˬ teˇ nyiˇ hk'e le ca hk'awˇ te guiˇ-a tehꞈ dawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ ca cawˬ la puiˉ k'o, heuˆ daꞈ ve teˇ shawˉ htaˇ awˬ ha htawˍ ve cawˬ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ oˇ teˇ shawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Oˇ ve a htaꞈ k'oˆ chehˇ ve cawˬ k'o, zero awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'oˆ ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ, taˍ mawˬ htaˇ taˍ haꞈ aˉ kuiˬ, taˍ heuˆ htaˇ nawˬ aꞈ taˍ heuˆ htaˇ ka tiꞈ te aˉ ve, oˇ ve htaꞈ taˇ leuˉ. Oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ leh ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve maˇ g'a pehˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ A te leh Z hk'a gaˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ, chi awˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ a te leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve chaw kaˬ lo bvuhꞈ laˇ ve nyi nawˬ hui na g'a ve hk'e le, k'ehˬ chaweh ngaˬ hui k'awꞈ hpaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi ma ma ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh, g'a na g'a henˇ yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ.